iti tunggal pitik ki puso. Ada guru-uray ng istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Apay niya inang wisnak dito restaurant, Iris. Kaslang naliday ka. Anything wrong? Ella, apaya kastoy. Ti anya, agraman pa kasit nanti puso. Iturayan ni mama. Anya? Santa kamawatan. Day tangarot kat. No apay nga danagan nakakasta. Ngam oray ingat mapaspasamak. Ilaban ko tiyan ayat mi. Kan may isa. Awan mat makita ka rason. Tapno saan akayat ni Auntie Benigna ni Jano. May sama ta pulis. Day tangarod kat Ella. Saan ka no amatalag dagiti pulis no maipapan iti babae? Anya? Tunggal ka no destino da. Adda asawa wano anak da. Asus, day tati rason? Wan. Inumugto ka no laeng tilwa. Nadaman ka sa pulis, saan mat siguro nga amin Tsaka mo. Ngam day tati may sa arason adi na kayat ti pulis apakiayan ayata. Anyamat ka? Saan lang nga day ta? Isukan no nga inarumnak ni Jano. Takayat na ti bumaknang babain kanya. Anya? Saan ko amawatan ti kapanunutan ni mama? Tanapudot launay ti dara na kadagiti pulis. Saan ko nga muna apa na pudot ti dara ni Mrs. Cross kanyak tatan? Amo, anak ka. Kasmat la ka di iti pampanunutok ti rason tatan? Mabalin. Awan sa bali no saan at ikinakurapay tayo. No apay aday ta ti pagrup ko tanda kiti dadumay tinapudno nga ayat tatan. Dahil tatisan ko nga mo. Ngam kaadwan na lang matikasta ka dagiti daduma ababaknan. Wino, ada mabalinday ti biyag. Tatan, Iso asikalat ako man ti mga uawan no nakurapay tayo anak ko. Ket no adda ko mapan nakabalin na. Saan mo nga ituloy ti agrayo kini Iris? saan tatan? Ilaban ko ti ayan ayat mi. Kaya't mo asawan, nagkinaawatan kayon. Uwan tatan, Ay, ada nagkinarian mi kini Iris. Anila ang patay ti makapagsina kada kami. kanya. Amangan mo't nung nakisinarak iti dayi a pulis patula, ma'am. Masurunak marot. Uray pulis dayi a Jano, sa anak amabutang kinkwana. Kang runaan sa anak asumuko iti panagrayok kini Iris. Bert. Ang mga nung sa anak makapagtapal, kat bugbugan mi. Anya? Agkurus lang ti dalan mi. Pagsasawak kun karitak iti duelo, ma'am. Anya? Balagak, asardangan nan ti agrayo, wino. Isinanan ni Iris. Tano saan? Siyak ti mangidap iti angis na. Anya di ko naman ka. Adda most wanted a drug dealer nga surveillance yaw. Uwan tatan, Ay aganad ka. Ang mga numadisgrasya ka. kas kamang ti anti-illegal drugs division ti pulisya. Nakasaga na kita niya na mapasamak. Basta may patungpal ko lang ti pagribangak. Saan ko asaliran tatan? Anak, Nakasaga na ka nang ipatungpal iti naikawas kanya kapagribangan. Uray ka sa no kapagad. nga saan mo kumaamulitan ti dayaw mo anak ko. Uwain tatang. Uray no kastoy lang ti kinakurapay tayo. Saan ko nga isukat iti uray mano agatad ti dayaw ko. Siyak ti mang skirt iti maisirak nga epektos, boss? Awan parikot.
kabalan mi dayta kadayri kakaduhak. Sige, boss. Ibagayo lang no kaano. Kansadino. Un, boss. Bye. Takkel man ang agatad dito no kaskas ano. Kita man no adda kabalan dagijay autoridad ang manglapad kada kami. Natangka na talaga ti ulom nga ubing. Mama, Kung nakaputdan ti relasyon nyo iti day siya mamirbiraut a pulis. apay ka diyan napudot lang unay ti darayo ka ni Chano. Saan ko nga ron kayat nga iso ti magkaasawa kan ka? Nainumam tulang tiluam. Anya? Ni Bert ti kayat ko ang makaasawa kan ka. Saan ko nga'y ayatan ni Bert, Mama? Kan saan ko ang maguswan ti wali na? Pangas, lasto Ay, uray pay! Iso ti kayat ko aparakan ka. Lading itat, Mama. No iti da ito agundaway katlabsingan kayo. Anya? Matayak langan. No ipilit yu ti kayat yu, Mama. Saan ti kayat mo ti masurot? Anya nga na talaga ti sanyo pangayatan ka ni Chano, Mama. Amok! Tilang tawidam ti kalkalikaguman na. Takayat na ti taras ang bumaklang. Apay, Mama. Kasta kayo kadimot idikan, Papa. Anya? Nakiasawa kayo kadikan, Papa. Tabak nang. Kasta kadi. Ha? Day ta kadimot tiga po na akinayat yu, day di, Papa. Tapno daras kayo mat abumak nang. Agyaman at tanadaan taman na nitigon dawayan. Wan nga ron. Manmanong namin tiwayam. Amo matin ti trabaho. Agan anad ka kumachano. Nang runagat. Napaggat ti ayan mo division. Ado ti makalaban nyo dita kriminal. Nang runa iti sindikato ti maiparit nga hagas. Awan ro magapagdunaga, Mayris. Amo katrabayan nak ti Diyos. Wen, saan mo aduwayan ti kumararag? Kastamot at talaga ti aramidek. Nang ro na ita, tada maatap a big time drug dealer iti riyon. Kasta? Kit amom ka di, noan niya tinagan na. Asino? Ni Bert Magno. Ni Bert anapingat nga agrayo kanyak. Ken kayat ni Mama ang mga sawa kanyak. Wenhan, under surveillance, tamaatap nga da koneksyon na iti may sadak kala sindikato. Anya? Isong aganat ka, taamangan no ipakat na ti kinaadik na ka. Jano! Sige, kalbitang. Pangas! Gaputa ka barbarong tilugan mo. Lapakas kalaw na yun. Dandanin na kami na panungparan ha. Ada reklamo? Uray sikan kapak nangal ni tirabaw tinaga. Saan ka akabutang? Jano, saan mo natutupan day tapangas? Panawan ka na. Isugayam ti pagpanpanakal mo, Aris. Awan bibiyang mo. Nagasat ka takaduwak ni Iris. Tanusan, saan ko nga muno niya timapasamak ka na tapangas? Kaputabak nang kayon, kasla ko kwayo aminin nga dali tirabaw tinaga. Nasayata mo. Pulis patulak. Kunyati ko no? Jano, please. Saan asikat tirumbeng amang ibaga iti kasta? Oras ang makaurnong kami itinananay nga ebidensya kontrakan ka. Malungsot kayo ti pagbaludan. Nagsabat kayo itinapingit nga grayo kini Iris kunaman ako. Wen tatang, magmag na kami kini Irish ang naggapoy tinanganan ni restaurant. Idi adakilat ang nagsarding iti asidig mi. Aganad ka kuma. Agasin niyo tatang. Di pa'y maatap nga da koneksyon na iti illegal drug syndicate ani Bert Magno. Aniya? Wen tatang, kat na imbagtad ni Iris kan inanawarak. Agsinubok kami kuman iti dayjay apangas. Anak,
Aging gay ti maliklikam ti makiriri. Liklikam kuma. Nagpagas ngamin tatang. Kunamno asino. Ammo manak. Ama ngad adayo ti madanon ti managpasinsya tao. Ngem ti managpupudot ken darasudos. Nagitam ita, Bert. Uwan, ma'am. No saan lang at anaganawa ni Iris? Ang mga no nagpinadas kami ni Tidayjay ang maraputit. Aniya. Agasan nyo, inasutan na kiti ti paltog ti loko. Anya? At danto sa baling aldaw nga krus ti dalami. Kat siguradok amatay ti loko, sakbay apanawak. Bart, iho, liklikam ko matiribok. Numapatay mo, kasanon? Kabalak abayadan ti biyag na, ma'am. Aniya. Nasaya at tasimbang putkan na laing abapay. Mama? Talaga natangkan ti ulong. Saan ka dumdumwag iti sao? Nakisinarak ka manan iti dayjay a pulis? Wan, mama. Kadwak ni Chano. Ada ka dilakas na? Adda! Gaputasan ko akayat nga isu ti makaasawa kan ka. Asino nga rot ti kayat yo? Ti drug dealer? Sino drug dealer? Ti kayat yo mga asawa kanyak, mama. Saan laeng a drug dealer? Drug addict pay kat ngatan. Sino tinakda ka matam? Ni Bert. Anya? Can believe akmet? Amok. Dayjay apangas tinangyawag kada kayo, mama. Pangas? Wen, kaputa ka barbaro tilugan na. Dandanin na kang pinadalapusan kang Chano. Ha! Isong uray anya pa'y tibagbagayo, mama. Sa anak ama asawa kan kuana nga uray isut pangguraan nyo kanya. Sukiran na ko nga pulangi ti dayjay ang mamirmiraot. Mamirmiraot kunayo. Katuan! Agraraman! Saan ka diya kasta kayo matidi? Anya? Amuyo nga ibagati kasta. Kasta kayo matidi. Nakalipot kayo ka diya. Tinumpadak. Gaputawanan panagraam mo kanyak nga inam! Tsak malipatan daytoy pa ng tungpayo kanyak, mama. Kapulang iti dayjay nga drug addict. Natungpak ni Irish. Anya ti kunayo, ma'am? Natumpayo ni Iris? Apay, Juan Bart, saan ko nagustuhan ti panagsusumpat na kanyak? kasta ka di, ma'am. Agam, sana dahil ta tinagawagak kan ka, iho. Anya ti bagayo, ma'am, binig na. Kaya't ko lang apan kan tinasoo kanyak ni Irish. May papan iti kina-drug dealer kan drug addict mo. Anya? Pudno ba di? Ni, saan, ma'am? Nagkunamot iti dayta. Ni Irish nga roon. Sigurado ang kasta timbaga ni Chano kan kuana. Anya? Barumpado talaga na dyan tao, Iris. Panagkunak. Amangan no makapanunot iti dakas kontra kanyak. Aganat ka, amangan no pagtripan na kaday jay. Kuna ni Jano kanyak. Oras ang makaurnong da itinaan-anay nga ebidensya kontra kan kuana. Tiliwin da adagos. Kasano na lumaban? Madisgrasya lakit di. Imbakang kumakan antibinig na Tapno sumardangan ang mga daldalkan ka iti dadya abert. Urayan niya matibagbaga ni mama. Sa anak nga umanlugot. Sa anak ang makiasawa iti drug addict kan drug dealer. Iso siguro ti may isang imbak na nga niya. Uray baknang na amin na baknang. Saan ko kayat? Ala. O sige nga ron ha. Aganat ka friend. Ang mga nawa isang makay ti dadya abert.
Saan nga bidot ang mga ramid iti kasta kanyak talampanak? Matayak pa'y nga umuna, sakbay nga agbaligi iti gagam na, Ella. Iris, uray at mapaspasamak kunak manan, Ella. Tsak ipalubos ang mapasamak ti kayat ni Mama. Awan makarakrak iti ayan-ayat mi kanitsano. Basta ti kaso nga igamiyo anak. Wenno ti panagururnong yo iti ebidensya kontra kadagiti illegal drug dealer. Basit lang ti kasapulan mi nga ebidensya ken saksi tatang. Malaksit no maakto mi ida. Ulitek, agannad ka kuma anak ka. Wen tatang. Sabi kayo magdanag. Dupay kasta. Nakasagana tayo kumay ti anyaman ang mapasamak. Tasaan tayo ating nilo na igim ti biyag tayo. Diano anak. Nangrunay ti trabaho kas may sapa nakabagitilintek. Day tangarod kahit. Mas daawak ngamin king ka. Nagturpos ka a maestro. Numapasimbre ka a pulis. Saan ko man nga mo tatang? Ngam, adda dito iti pusok. Naragsakak ang makapagserbi ti pagilian tayo ken kadaraak. Kanitsano dito mo, Papa. Hello? Han? Adda ka di time mo, noot mo? Abay, Agsarak ta ko ma. Tamay ba ulang iti misyon? misyon? Adda ngamin ma-raid a marijuana plantation. Ken maatat a hideout sindikato ti may parit droga. Sige. After officer nga ron. Agyaman ako ron lukas na. O sige. Adda ngamin sa kailig. Adda ni mamam. Ni Mama? Adda tita? Wen. Isunga kita talangan numalem. Bye. Bye. Anya nga tati kaadda ni Mama iti opisina ni Chano. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nalpas kayo na nagsarita kan dyan, no? May ka man. Ada pa rekotyo? Awan makit di, Ella. Agkita kami, ta. Agpakada ka no. Ada nga min operation da. Kasta? Wen, ngam, sana da itati parikot ko. Timbaga na nga adda ni Mama iti opisina na. Oh, anya? Matanaganag. Anya ti ginagara ni Mama iti opisina ni Chano. Talagang sa pagsinaan na kayo kan dyan, no? San ko nga mo niya talaga ti kayat da mapasamak. Anya lakit din ayan ni Auntie Benigna. Apaya pakibiyangan na lang unay ti pakasag ng tapusom. Anya ka diti, may pay ko, Mrs. Cross. Adalag na patag nga ipagakan ka. Kat kayat ko nga imulam tita panunot mo. Ma'am? Saan na si katikayat ko ang makaasawa kini Irish? Maawatam? Ha? Agam saan ka ngagtanag? Tamang tuda kididakkel agatan. Liklikam laeng ti anak ko. Anya? Adoy ti blank check. Sikan ti magikabil dita numadot kayat mo. Lading itek, Mrs. Cross. Saan ko nga ilaklako ti panagayat ko? Ibagagmatkan ka. Nga ikabil mo ditan ti kap-kap na kam agatan. Uray pa'y milyon no iso ti kayat mo. Nababala unay ti panagkita yo kanyak, Mrs. Cross. Nasakit man.
Awan maramidak. Tapod numot anak ko rapayak laing. Nasayat! Kasi kamot lang tinang ibagay ti dayta. Ngayon pa'y nakurapayak laing. Sa anak arupat kwarta, akas kadagiti daduma. Iso na dingitak. Padyak maawat na ita. Apay, tagi kurangan ka di ha? Anya ti kayat mo. Bumaknang ka, babaan iti tawidan to ti anak ko, akinabaknang ti pamilyami. Nasinaw ti panagayat ko kini Iris. Awan kas ta panggap ko. Tauray na kurapayak laeng kinanamo a polis. Namnamahag amay ay kumatinaragsak ken kasapulan na itibiyak. Natangsit ka nga agsasao. Agam, para makita, wanya't banagan ti ayan ayat yo. Takasi tinakunak. Saan ka akayat? Ada sa bali akayat ko ang mga asawa kan kuana nawatam. Di ka di maatap nga illegal drug dealer. Wano drug addict. Anya? Sa anak anapan nakal Mrs. Cross. Ngimlading itek. Saan ko amaawat ti Jaya yung kanyak. Kat ti maudi amay bagak. Saan nga iti agdanayon kat maaramat yu ti kwarta. Wano sa nikwayo. Para iti panangibabayo iti padayo at tao. Na materyalan la abanag dita. Ti kang runaan ko ma. Ket ti kinadalos ti konsensya. Ken aramid. Taday ta ti kayat ti Diyos. Jano, dito'y mo't parke tinangi paradaam itilugan mo. Kayat ko makapagsalita ta. Sakpay ang mapantag dinner. Ala, saanen? Mga anak tulaangan iti balay. Mapitala ang met. Kan may sa ang mga numanungal daw asaan ka makontak ka nakita. Kasta ka di? Nasulinig apasak ti may sa nga iri ti rauton mi. Ama atap a plantasyon ti marihuana ken ti ayan ti may sa asya bulak. Anya? Uwinahan. Wen kayam. Payanapan ni mama iti opisina yo. Imay nakatgatangan ti panagayat ko kan ka. Anya? Anya ti kayat nasawan iti dayta? Inyaya anak iti blank check. Ket ikabil ko kanu ti kayat ko agatat nga uri man ho. Katukad mo deta ti adayok kan ka. Wano, panakisinakan ka. Anya? Inaramid ni mama ti kasta. Wan Iris. Yep, saan ka nagdanag? Saan ko nga inawat? Iso analaos ti pungtot na pimanaw. Aglablabasan ni mama. Ti pagdaraga kita. Amang ano mga ramid iti adang. Tapno may adayo nakakanyak. Di kagtanag. Urayan niya tararamidan ni mama. Di naktumapanugot iti kayat na. Nasa isaya at laangan amatayak. Ngam ti ipilit na kanyak ni Bert Magno. Masurunak launa iti dayjay at tao. Kunablan asino. Iba kayo lang, nanyataramidan ni ma'am. Makamu kayo. Basta sandak nga iramraman. Saan ko magustuhan ti imbagana? Na may isa a drug dealer. Saan ka di apod no, Bert? Saan, ma'am? Nga ti parikot, amagano niya ti aramidan ni Irish. Nutakas ti mapasamak kini Chano. Katsyak ti pabasulod na. Nala, saan ka ngagtanag? Siyak ti mangipamuspusan tapno agsina dagiti tua. Sige, ma'am. Ngumnawan maaramidan nyo. Siyak tagtignay. Bert? Nunaskan ama pukaw iti dalan ko. Aramidak. Anya?
Adakan na laing ababay. Mama, Nagkuyog kayo ka diba na itinay chay ang mamirmiraot? wen mama. Tsaki di ba? Nakaro kayo mat mama. Pinagbalin niyo pa'y arupat kwarta ni Chano. Naibaga nagayamkan ka. Mama, saan niyo kumamot nga ipadpada iti sa bali at tao ti bagiyo? Tinumpada ka. Maiturad na pa yan natong paan gapo iti saan nga umno nga raramidin niyo, mama? May turod nakbata na pagsasawan iti kasta. Gapo iti na dyan mamirmiraot kinambisyoso. Mama, isardin niyo kumantimang lahis ken kuana. Tanagtaod kayo matiti na kurapay a pamilya. Sumartan ka! No addaman kas kada kayo. Saan niyo nga ipada amin na tao, mama? Ta saan akasta ni Jano? Adyakit din ta saan? Ladingi kang libaga kada kayo daytoy, mama. Saan kumit akasapulan ti aglap-lapusanan asa ni kwa tayo? No ti katukad na ket panakapukaw ko iti ayate. Karkarito na ka di, ha? Kaya't mo tapulos nga awan tawidam kanyak! Adalat ta kada kayo. Tatimat lasan ni kwayo tinapatid kada kayo. Mas ipatag yu pa'y kit dinday tangam siyak nga anak yu. Kit no laksidin dak nga anak. Kit day ta ti pakaragsakan yu. Sige. Aramidan niyo, mama. Oh, Irish! Irish! Oh. Nagpalingkan asubag gapo iti taychay ama mirmiraot! Narami, di ina ni Iris di kastakin ka, anak. Uwan tatang. Ipakitak mat kadakwada. Ajak almanante sa likwada. Hindi mati ko na ni Iris. Saan nakanunungan ni mamana, tatang? Nakasagana amang talikod iti agdama akinagin awa iti biyag na. Para iti ayan ayat mi. Kasta ka di. Uwan tatang. O relaxidin ka no ti inana. Dayawag mati kinapuno na kin kano kasta, anak. Iso nga awan pagdanagak tatang. Awan maramida ni Mrs. Cross. Tapno pag sinaan na kami. Ingim kasanon ti ko na manapingat nga grayo kin kuanda. Saan ko aparikot neta tatang? Tadandanin ti pa nakatinag na iti ikit tilintek. Nga magandad kalata, anak ko, wan. Wen tatang. Saan kayo magdanag? Tano ko na amaata pa ka mang timay sa sindikato. Napaggat nga rod dahi atao. Jano, Relax ka lang, honey. sino na kiti nagbalangan iti talanta? At dakot si anang bangin iti kalsada. Jano, sino na kita? At tatuwa lalaki ang nakatakter iti driver's side kan passenger side. Oh my God, ito'y. Iti kalangan. Di ba't magno ti maysa? Akan nagkakuma. Timbarumbato talaga. Urayak ida ang makasidak. Ngam sandang agbidot. Ta sa anak apaw na ang kadakwada. Anya di masapol yo? Wayaan nyo kumati paglami. Saan ka hagdanag tingin tito gali? Saan ada ito'y tigundaway? Apa nagpinadas ta? At danto sa bali agundaway. Anya di masapol mo? Kaya't kala nga balagan. Aday wam ni Iris. No kayat mo tinasayaat. Awan karbengam amang bilin kanyak ti kasta. Ada! Agsipod tasyak ti maiparbang nga ayat na. Tasyak ti kayat ti inana. Ngam saan nakakayat? Uray anyat mapaspasamak. Masapol asyak ti pagtinagan na. Kasta ka di.
Kalaunay ti panagpalit mo iti bagim. Ngam aglasat kapay nga umuna iti bangkay ko, Bert Magno. Talaga mo? Ngam sigurado kan ka. Saan ko nga ipalubos? Ha? Pulis! Kasla marabutit amabutan ka iti pusa, Bert Magno. Saan ta pa yan alpas, Jano? Uray ang nga oras kan sa dino. Ibagam lang tagsabat ta, adik! Anyat kunam? Ha? Oops! Sige! Ituloy mo ti umasot. Tabitak tabanga-bangam! Barumbado at talaga ti awanan pain. Ipagarot na siguro akabaalam nakakilgain, hani. Ngam, agan anad kilat ta dyan, no? Ang mga nulib aton na ka. Di ka madalagan. Nakasaganak, Iris. Di naklakit di mabigla ang mapatay. Makitablaak. Kasjay akita ti tao ti kayat ni mama ang pagsagmakak. Tsak maawatan ni mama. Bayam lang, Iris. Sa nabali. Kung nakaroden. Dandanin matnag iti ikitilintig dayja at drug dealer. Sapay kumata iti mabiit matiliwan. Kasano? Pangituludakan ka. Itulod na klangin iti pagnanaudan ni Ella. Sa anak pailaan nga agawid iti balay. Okay. Aganat kay tungarot kini Ella. Amangan kit dinuan niya akin ang demonyo. Taramidin da dya abot kan ka. Di kagtanan. Matayak pa'y nga umuna sakbay nga agbaliki iti daka sa gagam na kanyak. Awanan talag ko itinedjay nga adik. When? Sa anak nga agbidot. Saan lang nga illegal drug dealer da djay. Imkit di. User pa yan. Adawag ko, honey. Kita man kiti. No asino tumawawag. Wen. Chief, mati nakakabil dito eh. Mabit lang nga rod. Isarden ko tilugan. Tasong batak piti. Nagdardaras mo tabi manaw ni Jano. Wen Ella, itay ngamin umay kami dito eh. Adaawag na manipod kan hepe. Kasta. Wen, ada ka nung operation da. Ay, narigat matibiyag ti pulisan niya. Nung awag ti serbisyo wano pagrepegan. Sos, uray kasanot kinapatagtir arameda na unang inaday jay. Wen nga ron. Friend, saan ka kadingang babawi? A pulis sinakiayan-ayatan. Saan, Ella? Saan ati trabaho? Wano kasasaad iti biyag tinangrukudak ka ni Jano. Ngamket di, sinurot ko laang tipitik ti pusok. Ken ti diktar ti panunot ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agawa nyo, Banjong. Partak tigaraw. Wan, boss. Arigladon. Okay, mapatayon. Kitdag iti back up iti truck. Surutan tayo. Wan, boss. Napandan. Sumurutak mat kadakwada. Sa anak unay nga umasdag kadakwada. Addaawag ni boss. Hello, boss. Arigladon, boss. Agturong kami iti hideout. Sige, boss. Bye. Dakkel agatad achievement daytoy. Tipak kami manen. Police patrol. Naangot da ka di operasyon mi.
Sige ka kadwa! Di tayo sardengan idano sa andas mo! Siya ang nagpardas nagpakanigit eh. Lugan ni Bert Magno na dyan. Ano ti kahit asawa na ito eh? May sa kadagiti back up kan adda pa kay naigan na iti sipon. Ada ito kakadwa. Iwagwagay wide dati purawan nyo. Sumukon dagiti nakalugan iti truck kan dagiti back up. Yes, sir. Naagaw mi ti truck ang naglaw ni ti Pictos. Kinaddan kada kami dagiti simboko at taot sindikato. Lading itik, sir. Ngam saan may asinurot ti lugan ni Bert Magno. Dahita karot, sir. Mas daw kami. No apay asumar saruno iti truck. Well, sir. Ngam namon eh. Isugayam ti panakalider da. Well, sir. Kumpirmado, sir. Connected ni Bert Magno iti sindikato. Okay, sir. Umay kami dito headquarters. Bye. O anya, Sarge? Ayaw, Sarge? Okay. Let's go. Ayop ka tingin ti Tugadi. Pagikarawan da ka iti daytoy anak pasamak. Ni boss. Isu daytoy umaw-awa. Anya nga ta. Sumbatak nga tao. Winuan niya. Bay andi ta. Sana pa yan nakasagana adong mag itiungat na. Aginumak man iti. Aday ta. Si Mardeng Matlangan. Adda man ang umaw-awag. Ni papati umaw-awag. Saan ko asumbatan? Sermon mo't lang ti mangag ko. Anyat ko number, iho. Nakainkwentro yung tadyano. Wen, ma'am. Ket natiliw dagiti kakadwak. Anya? Limiklikak. Kan sininaak adagos dagiti kakadwak. Idi dumtungan dagiti pulis. Nga indaulwan gayam ni Tugadi. Kasano nga rudan? Masurunak, ma'am. Naagaw da dagiti kargamento. Anya? Wen, ket balsan mi dagi ato gadi. Makaamuditan. No kagura nakto ni Iris. Numuamuan na asyak ti makapatay iti kayan ayat na. Amom ka di asa na si mangpet dito'y balay ni Irish idirabi. Anya. San ko nga mo? Lusimurot kit din iti dayja ama mirmiraut a pulis. Talaga apagpungpung tutandak dayja nga Iris. Di nakitin sumpatan ti awag ko kankwana. Oh, sukir. Kitak lang. No niya tibiyag na iti dayja ama mirmiraut. Tinasayat. Agrupatak. Sana mabali na makiasawa iti dayja a pulis ni Iris. Pag sinakita. Mabit lang. Umayang. Asi. Agyaba nagtanadanon ka, Mr. Tugadi. Anya ti maipaay ko, madam. Siyak ni Mrs. Cruz. Ti mama ni Irish.
Ay, dumanon kayo, misis. Ay saanan, parwaram ti anak ko. Kanayan ka di tinalay nga ambisyoso nga anak mo. Awan ni Diano. Ken at nga awan dito iti anak yo. Apay kumasapulin nyo dito iti anak yo, misis. Sana si mangpet ti anak ko iti rabi. Saan nyo kuman nga ilambang, tano saan? Agreklamo ak iti polis, kat idarom ko ti anak mo iti kidnapping. Aniya? Ay, saan na maaramid ti anak ko na ita? Ang no sa bali tinang kidnap iti anak mo. Anya? Ang no intarayan, wino kinidnap yagar aram kenkwa na amaatap at drug addict. Anya? Oh, saan nga ta? Ay, saan mo nga mo ti sasawam? Hawa nilimlimod ti anak ko, misis. Amok amin na mapaspasamak kadakwada iti anak mo. Anya? Adakin ka dayta? No adda kayat mo ngagsagmak ti anak mo iti maysa nga angol. Alright, men. Kalpasan ama document. Wano maalan iti ladawan dagiti fully grown marijuana. Rogyan tayon agabutin. Ha, aglamang kayo. Secure yourself. Dirumbang nga da madisgrasya ka na tayo. Alright, men. Balsan ida. Banagbagan tinagtaudan ti kinalbong. Fire! Sige! Santos! Awagam na Captain de la Cruz iti chopper. Kasapulan tayo ti backup! Lukas ta. Nakasagana na kiti cultivators. Kaya't da kami alapdan. Saan ka makain na makaturo, friend? Apay? Ay, tsaka mo. Sana sumina iti panunot ko ni Chano. Anyan. Ada operation da. Ada inwayat ta arid iti maatap a plantasyon ti marijuana. Ikararag mong awanda ka sa mapasamak kan kuana, ah? Owen, friend, kasta ti aramide. Ngam, saan ko nga amuta? Madanagan akmot ta. Man kayam. Malakip ko niyan, ti. Saan na ka nga taasap sa pulan? Saan ko nga amu, ah? Ngam, makamutan. Ang mga nang pabasulin na ni Chano. Ang mga na ipagarap na pagkiti na si Mor kan kuana. Panunutin dalatan ti kayat da panunutan. Kayat ko ida aparignaan. Noan niya tirik na ti maawanan iti anak. Kapu iti madi nga aramid ta. Apay nga min, ah? Anya lang unay ti ada iti dadya Albert? Kana niya lang unay ti di da pangayatan ka ni Chano. Nakurapay nga rod. Katbak nang dayjay abert. Uray na baknang amin a kinabaknang no nagtaod no tayo ti dakas ti kinabaknang na. Dayta nga rod ti sana maamiris ni mama. Ay, unayan aya. Iso ano ipagarup ni mama at ikinabak ng miti al-almanan ni Chano. Umadayo aklangan. Agkasar kayo aminan kini Jano? Wen, dayta nga rod ti pampanunutan mi. Nga uray simple laeng akalaysa. Total, saan kamin a minor di edad? Mabalin milaktan ti agkasar nga uray awan consent ti dadakkel mi. Anya? Saan analapdan dagiti bantay tayo dagiti polis ken soldado anang raid iti plantasyon tayo iti marijuana? Boss? Anya? Adda na tayo kadagiti tao tayo ken adda pa'y natiliw da? Oh, sinalbag! Kasta ka di? Uwan, boss. Bye. Sinalbag. Nagsasaro no malas mi. Naaga daw lang arudan. Dagadi impuslit mi ko mga epektos. Kunraman iti panagaramit iti shabu.
Narid man ang ti plantasyon ti marijuana. Malas abyak! Anya day siya flash report. Di part? Nairaman iti panakaipuslit ti epektos kan raman iti panagaramid kano iti siya po. Wah, hawagak man. Isuman ti pagdamagak lupod no ti damag. Antay ta. Agriring ti cellphone na. Hello, ma'am. Bert, iho. At ako malang damagag kan ka. Kat kayat ko, sikat imang sumpat. Anya ka din ay, ma'am. Pudno ka titindamag, maipapankan ka, iho. Anya ka din ta, ma'am. May saka na wanted. Takamang kay ti may sa a drug syndicate. Okay. Amok ajak tumot lang mailimad ka na kayo ti amin, ma'am. One, may isa ka na iti big time dealer iti rehiyon. Aniya? At the connection ko, isang awan rumbang nga pagdanagak. Kang runaan mo't, asa anak asumuko iti panagayat ko kini Iris. Nga, oh, Awan makalagpad kanyak, ma'am. Nga agpapan kantinyan ti Jano Tugadi. tsak pulos namnamaan. Ngam di kay maupay, ma'am. Uras nga agas sawa kaming kin Iris. Mapan kami iti sa bali a lugar. Tapno ijay kami ang magbangon iti pamilya. Sigurado ka? Wan, ma'am. Iso at tulungan dak ko, ma. Tapno maasawak na Iris. Agap, ti parikot, pimbanaw ni Iris di ti balay. Anya. Napanak iti balay da Jano. Nga bawa di Jai. Napanan na. Tsaka mo! Agap, adatap ko ngay lamlamang ni Jano. At danto al daw da jay, ma'am. San kay ngagdanag? Dakkulan ti atraso da jay kanya. Kan iti grupo mi. Sige, sige. Dahil lang kat, agyaman ang kiti impormasyon. Bye! Ano kasta? Punog kayam timpa ka ni Iris. Oh, kasta mo't ni timpa ka ni Jano kan ti amana. Apay, ipalubos ko ka ti amay sa drug dealer, ti pagtinagan ni Iris ka anak ko. No kasta, nakasubli kayo dito yung syudad? Wen Han, kat balik ito preso mi. No pa'y, medyo narigatan kami. Anak. Oh, sige. Kamusta ka matin? Okay lang, Mat. Mailiwak lang. Saan ka ngagdanag? Kapoy di baligin eh. At na bakasyon may makalawas. Wow, sana all. Mayat ano kasta? Kat kayat ko. Agpasyat ako medyo bagyo. Sure. Apay kiti na saan? Okay ka dahan. Orayan na. Sukurin ka nung marandama. Tamangan tayo tiruar. Okay. Awan parikutan. Orayan ka. Ren, nagsit kayo mata? Unang mapasiganda, nagtipa ay ti kaayan-ayan na pulis No adaman dagiti makuna asaan sincere. Adamot dagiti makuna anapudno ela. Sa bagay, nabayag kayo matan nga agayan ayat kini Jano. Napaliyo mo matan, no naadal mo matan ti ugali na. Agpaiso day ta, friend. Ket makuna. Awanan sa pulik pa'y kankwana. Panagkunam ka di. Awanan ti parikot yo pa'y. Iti tatasan ang maaklo ni anti binigna ti relasyon nyo. Day tatisan ko nga mo, Ella. Karunan iti amin. Adda ni Bert a kontrabida. Anya? Iso nga kanat ka, Iris. Saan mo lang amuna niya ti aramidan day jaya barumpado nga adik? Wen, Ella.
ipalubos nga agbaligi iti anyaman agagam na kanya. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay palubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay nasaya at meron ano nagbaligi kayo anak ko. Ada na sugatan na kaduami. Kan, ada na tayo kadagiti nakalaban mi tatang. Aganad ka. Sigurado ang makagura ita dagiti kalaban niyo. Nakasagana kami tatang. Masapol ang mapasardeng dagja iti dakas nga aramidin da. Angol dagijay. Anak, adda ibagak. Anya dagja tatang? Adda ka di parikot? Imay ti ina ni Iris ket sapsapulin na ti anak na. Anya? Nagipangta nga idarum na kakano iti kidnapping. Kasano ko mga idarom na kiti kidnapping? Ket saan ko ba't ngayon taray ti anak na? Amo, Saan niyo pagparikutan di tatang? Ayong gayam. Agpabagyo kami kini Iris no bigat. apay, bakasyon mo ay Uhentang. Makalawas din na ito na bakasyon mi. Kalpasan na nagbaligi kami iti operasyon. Isu Ket no kaskasan no? Pagtungtungan mi ti kasarmi kini Iris tan. Ay, ada kayo na itahanak ko. Tatang. Iti kasta. Awanin pa'y makalapid ka na kami. Magusto ak man ta music, manipod di tayo stereo tilugan mo, han? Ita ka nilang amang nagmuretahan. Saan? Namin adhon ana ipatukar day ti FM station na nakatune in. Ngam, itala ang tamaimdo nga. Saan ko nga ron nga mo? Takanayon da ngay patukar dita kanta. Amangan no, tune of the week na ita. Siguro Ay, wait gayam. Kumusta ang tikunam a bakasyon mo? Inton bigatin, han. Iso nga ag-emergency leave ka. Na mapantay di bagyo. Sure ka? Unggayam, kumusta magtan ni mamam? Diyan mo? Amom, lapan ka ni mamam balay. Ketsap-sapuran na ka. Anya? Parparuaran na ka kano. Asino ti maparwar na. Katawan ka mag-ijay. Ay, anya lakit din ni mama. Saan ang napan ijay opisina yun? Awan ka numat. Amangan mabain tamaamuan da ijay. Nga awanak ijay balay tapi manawak gapukan kwa na. Kasano nga roden? Numamuan na nagkuyog ta nagbabagyo. Anya ko ma? Kayat mo? Agkasartan? Si Kaman. Ginaputno na. Adaninong ko adyat si Chibagyo. Mabalin tatya kasarkan ko na. Kasta ka di? Adaan tanti husto nga edad. Ket uri awan pa malubos na kitinagan na kadata. Nangrunakan ka. Makapagkasarta. Saanak nga kit-kit. Tapno, awanan maramidan ni mama. Ket kalpasan tayo ta. Iyawin ka ni Jabalay. Natural. Sa dino ko mga rod nga iti pagawidan ta. Nyati amok. Amangan may bagang may Jabalayo. Sika ano kayat mo nga ijay ti pagawidan ta? Tapno maamuanan ni mama ti amin. Adakan karitahan. Tosyak. Awan parikot. Ta saan ka mabuting itaan yaman nga remedy ni mamam kanya. Anya? Well, nakasagahan na kita yaman nga remedy na. Tinapatek. May paniknakukan ka tinapudno pa nagayat ko. Wow ha. Sana all. Yes, Miss Cross. Uray pa'y pakatayak. Nulakit ti sikat ka po na. Anya po tayo sasawang man?
At data pa'y mat iti biyahe. Nga lakit din. Dahil pa nagmaneho ti asikaswam. Apo tenyente. Ang mga nusaan tapay makadahanon ijay bagyo si bibiyag. Sige ka. Nagayumat kayo ti bagbagada mga sapsapol kanya kan ti binig na. Sa dino ti ayan ni Irish, apayadyak makita. Pudno ka di ang nag-emergency leave. Wen anti. Bayat a dinagaw awe di balay. Nakidagos ka di kan ka. Wen? Kunak no amuyo. Awan ni pagbaga na kanyak. Sinapsapol ko nga basan ko na sarakan. Kunak no nagpakada nga agyan pa'y lang iji balay. Saan ko nga bila napanulot at agos, timang kontakkan ka, Ella. Ay, sorry, auntie, ha? Saan ko nga mo akasta? Ngam, apay pimanaw iji balayo, adi nga amo, tinapanan na, auntie. Timanaw gapot kinasukir ng anak. Kinasukir? Wan, Ella. Impilit na ti kayat na. Doon niya kiti maalaala na. Kanaan to tibiyag na iti na tayo dyan mamirmiraot a pulis. Kaya tiyo asawan, pimanaw, tadiyo kayat ni Jano? Kasta nga rod, Ella. Apay ngamin, adiyo kayat ni Jano, auntie. Nangaton tirangguna. Awan nga rod pa nagtalag ko kan kuana, iha. Kanam mo, kati kinabaklag milaang, wano tawidan na iris, tirasun na anagaram, iti anak ko. Anya? Ay, samat ang maag ti anak ko. Tanamati mo titiday siya mamirmiraot. Ay, no saan nyo akayat ni Jano? Sino nga ti kayat yung mga asawa ka ni Iris? Ni Bert Magno, anak kibak lang. Ngam, auntie, may saka naman at drug addict. Kan maatak a big time illegal drug dealer da tao. Anya? Gapo iti involvement na iti may sa adak kala sindikato ti illegal drugs. May sa itan awanted. Amumuday ta? Wan, auntie, naipadamag pa yan kadag iti TV channel kin radio stations dito syudad. Ah, Kasano pa'y ngamin akayat ni Iris ti kasya tao. Ay, no siya kamay sa auntie. Kayat ko nga dayo ni Jano. Malaksi na pulis, nasingpat ay. anya? Oh, apay auntie. Kaya't yung arod na agsagmak ni Iris, iti may sa drug addict, kan managdakdakas. Ay, kakwa. Sakbay at tila maturturong ti saritaan ta kan makado ka. Ay, sa dino ka no, tinapanan ni Irish, ta nag-emergency lipay. Napanda naghani mo na di Bagyo ka ni Jano, auntie. Ay, Ah, napanda nagpasyar kung nakuma. aniya? Napanday di bagyo? Wan, auntie. Kat amangan no, agkasar na pa ijayan. Hello, friend. Ayan yon. Nakadanon kayo dito Bagyo? Saan pa'y? Pasangat kami pa'y laang dito yung Nagilian Road. Oo, ganad kayo Amom, imawagak ta na pati nga ibagak. Ah? Ano na ito, friend? Kagap-gapo dito opisina ni Auntie Benigna. Sapsapulin na ka. Anya? Naamuan nan anak ka-leave ka. Nagdamag kanyak no sa dino tinapanam. Kat inyangaw ko ang naghaaniman kayo kanidyano. Anya? Uy, Kat, adyat ko na. Ay, napamulagat ni Auntie. Sus, noon niya na dito ng bagbagamban. Kay amatap no sumartingan. Naibagak pa'y kit di kasano akayat mo ti may sa drug addict. Kan imbagak pa'y kan kwa na. Anya ti kay kayat na. Ti agsag maka iti drug addict? Wano iti pulis? Ibagam ti kastang, friend. Yes, friend. Ay, masuro na kami. Awan mat makita ka problema ka ni Jano. Ngam day jay kit din na drug addict, kan illegal drug dealer, di yabog na kan ka. Sige nga, Rod, Ella. Bye. At nga timbaga ni Ella kini mamam? Mapanta ka no aghani mo ni Bagyo? Wen ka no? Tapno maminggan ni mama amang idildildil iti dayjay a Bert Magno amay sa wanted. Sa bagay Asa dagtan? Ay, huwag nga paisa.
Isu na ito yung tiarisan. Oh, edi po mo ti aircon. Talo katak ti tawa. Kaya't kuman ti lumangab iti presko nga angin. Sige nga Rod. Di kasta. Marik nam tilam may istipol oy na. Boss, Uminom ka lang, Banjo. Itsan kang agsasaw. Tanapudot ti ulok. awan boss. Ligado ah. Tagay ko amin dito. Agsag ka na dahi jay atin yung tito gali. Dakkulan ti atraso na. Iti grupo ng runa kanyak. Bagayo lang kanya boss. Nayata ramidan mi. Kabalan nyo ating bugan dahi atin yung ti. Awan boss. Nalasatag to ba iti panakirangit tayo kadakwada di. Ured doa kamilangan kini manding. Among Banjo. Saan ko kayat ti pasaw? Awan boss. Kas nakunak. Nalasatan mi pa'y daya arangat. Padasan da kami akin ni manding. Tamagi tayo. Boss. Saan aday tati umuna paramid ko kada kayo? Ano boss? Kidnapin nyo ni Irish. Kaya arar mo yung anak tibak ng boss. Uwan, Banjo. Tanoadan kada tayo ni Iris. Kidawak ani Jano ti mangispalkin kwa na. Wow, may da boss, may da blaro. Di tanto napatayan tayo ni tingin ti Jano tugadi. Saan ka di amayat a plano, Banjo? Dahil ito iti may sa kadagiti kapintasan na hotel. Kan ada iti sintro ti syudad. Oh, okay. Dito itan nga check-in. O sige. Awagak no madamdaman ni Judge Rigos. Apay, Han. Talaga ka din haramidan tan tinaybagam? Yes, Han. Apay, saan mo kayat? Napartak sakit di dagiti paspasama ka. Sa nabali, nabaliwan tanto iti simbaan. Talaga kayat mo ti makasigurado na. Siyempre, saan ko kayat nga dapat makagaw kan ka? Asino kumamot ti mangagaw kanya? Ni Adik. Ano yan? Sige, mabit lang nga. Ag-check-in takit din. Tapos makainan natang hotel. Ni Mama, iso da ito yung mawawag. Ada iti panyo ni Chano. Makamuditan. Sungbatak ti awag ni Mama. Hello, Mama? Sa dino ti ayan mo? Pudno ka di asimurot ka ni di mamirmiraw ta polis? Saan ako ngaglibak, Mama? When? Kita da kami dito Bagyo. Talaga asukir ka man niya. Lading itak, Mama, nasukiran kayo. Sige, indo nagsubli kayo agsarita tanto. Anya ti pagsaritaan tayo, Mama. Dito ito, nga ibagak. Sige, Mama. No day tati ko nayo. Agungungot ka rin ni Mamam, Han? Saan mo't kit di? Ngam formal ti panagsauna. Anya ka no ti pagsaritaan niyo? Jack amo, Sa nabali, uray ka tagkasatan iti Judge intong bigat. Nakasarita ko ni Judge Rigos. Sige. Sa bagay, uray saan tapay ngagkasar. Saan nata ang mapagin na dayo ti uray asino man. Malaksid kan patay. Nakasagana kayon, Banjo. Rugyan yun apali iwan ni Iris. Isurok ti balayda. Kan opisina a pagtatrabawan na. Awan boss. Oray niyang oras. Sigurado nyo nga agbaligi kayo, Banjo. Kat awan bulilyaso na. Awan boss, wan. Sige.
Ket adtoy ti budget yo. Ah, 10,000 data. oh, wow. Nayuna ken triple data. No agbaligi kayo. Mariglato, boss. Ay, nagbang ti kwartayo, boss. Awan pa boss. Rogyan min kan manding. Idatag mikin ka ni Aris, boss. Boss, Ulita. Saan ko akayat amapay kayo? Ket no mabulilyaso kayo. Sandak may ramraman. Nalawag. nalawag, boss. Nalawag ng ka, boss. Awan pa rikot. Ah, sige. Uminom ka bay. Ado ti mainom kan mapulutan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Udnoan na lamin pa'y lang dito'y bagyuan. No pa'y kunada nga adon ti nagbalbaliwan ti klima. Gapot kabasitin dagiti kayo a pine tree. Ket nasukatanan iti nagadu apasdag. Puro day tahan. Isu amayat latatag pag napag na ditoy, iti ura rabi eh. Narigat mo amarik na tibannog mo. Wen nga rod, Iti kasta, masapol amarik ng tilamin kilami isiti klima ditoy. Kan, mako na nga imay ka dito'y bagyo. wen nga rod. Tiano, sa dino pa'y ti mabali na pagpasyaran dito yung kastoy arabi. Mapantay di Harrisonan. Mapantag wag. Iti ukay ako nada. Ulen, pasig nga imported dagiti magatang ijay, kan nalalakapay. Kan napimpintas manen, numano sam tagpili. Wen na, ngam, inton maminsanan. Mariknak pa'y lang tiketang ko nagbiyahe. Okay. At pag napagnatapay nga ron ijay Bornham, talpasan na, mapantan iti hotel. Nakasave iti cellphone mo rin kanta? Wen, magusgustuak ngamin. Lahat ng sandali. Kas mo na imbaga, asa lahat ng sandali, at dakit isibay mo. Naku namon. Ang amo mo tinani. Amo mo tintatrabaho. At nyaman na ka nito, no kasapulan dak. Saan ka makapagkitked? Uray saan kumapay arumbang apanawan ka? Maawatak dayta. Tamok mo ti nature ti trabaho. Agyaman ak no kastahan eh. Ado ti saan ang makaawat iti trabaho mi. Wano pagribengan mi a polis, kastamo tinitarmada. Awan parikot, tas ipod pa'y amok mo ti nature ti trabaho. I love you so much, Han. Man nakaawat ka launay. I love you too, Han. Katagan anad ka kuma. Saan ko akaya ta panawan na? Ta ipatay ko lakit di. Yes. Kasi ti dayta akan ta. At ang dati ayan ayat ta. Imda nga ma. Sa lahat ng sandali. Napano ni Judge kiti nayaban na awit ni Siti Kasarta. Iso na kanong matitimakam mo amang isubmit iti statistics office. Nagtaras na kiti paspasama. Sa bali laeng na adaam-am mo niya. Wan nga rod. Awan mo't parikot. Tandatan iti gusto nga edad. Ita, agasawatan. Makigtot lakit din ni Ella. Iti kanito ama-amuan na apod no gayam tinyang hauna kan mama. Sigurado na ita, ha? Oh, yan nga rod. Papananta no aggaputa diti restaurant. Si Kaman. Agpasyar ka pa'y? Awan na. Sa tanto agsubli iti hotel. Sa dino nga ron ti kahit mapagpasyaran ta. Kadagiti napipintas kan famous tourist spot dito ya. Sige. Unain ta ijay Philippine Military Academy. Kalpasan na, ijay mansion ken Mines View. Kan sa dino tayo, ijay kadakilan na 10 commandment tablet in the world. Wanani.
Madagas na natin ti Lourdes Grotto. Wen, sige, abayad ta nga ro din tamapantan. Iso na iti Guinness World of Record holder iti tallest Ten Commandment tablet iti si Pubukal Alubong. Oh, nagdakkel nga bayso. Uwenhan. Iso mateta ti Diplomat Hotel. Ngem, naabandon iti nalpas ti earthquake iti 1990. Saan aya nga isuday ta ti ibagbagada a haunted hotel? Iso ti istorya. Ngamin, malaksid ang nagyanan na kiti papadi agang ganaet. Naggarison kanupay idi dagiti hapon. Ken, ado ti pinateda dita. La, nakabutbutan. Iso ti damag idi. Ado nga ron a pelikula ti na-shooting dita nang ron na kadagiti horror. Kasta ka di? Sige. Umay ka. Agkararagtang mo na dita. Sa atan mapanita old diplomat. Han, saan nga ta nakabutbutang dita? Kasano ko man nakabot-buteng kit aldaw met. Nga daman siguro dagiti aningaas kit rabi siguro magparik na. Oh? Sige. Mapanta nag-prayer sa tagpasyarmanan. Mabitlangan. Asino daytahan? Ni Hepe. Wait lang. Hello, Chief. Out of town na, Chief. Adda kami dito Bagyo, Chief. When, sir? When? Copy, sir. Sige, sir. Bye. Han. Paya kita nakidikasta. Ada emergency operations mi. Kahit ni Chief. Siyak ti mga daulo tinakunang operations kontra iti grupo ni Bert Magno. Anya? Sorry, Han. Saan ta na makapasyar pa? Okay. Maawatan ka. Are you okay, Han? Yes. Are you sure? Yes, an. Maawatak. Oray kat adupay mo ti aldaw pa nagpasyarta. Sinalbag. Aging gaita. Awan pa'y napinta sa maipadamag mo kanyak banjo. Awan sa mo dati balay na, boss. Huwag. Malagip kon. Pimanaw gamit ti balay da. Ngumiti trabaho na. Mapan kayo agpaliiw. Sa dito tayo opisina na, boss. Dumngag ka ta ibagak. Ijay kayo agpaliiw. Uwan, boss. Sige, iba kayo na sa dito na mapanglabi. Sige. Dumngag ka anay bag banjo. Honey, are you okay? Saan ka matimtima ka? Amok, labitin ti pa nagpasyarta. Di nagpakadanagan, Han. Maawatak. Call of duty dayta. Can duty first. Are you sure? Yes. Sa bali ti pampanunutan. Oh, anya na ita? Ti may wayat nga operations yo. Kasanon no. Agsango kayo ka ni Bert. Awan mabalin, honey. No saan asumo ko? Mapilitan kami ang mga rabid iti maudi a pamusposan. Get him, dead or alive. Honey, Saan ko mabalin nga itayalat ng tibagikan ko, na? Naskin asalak nibak tibagikan. aganad ka kuma. Natural, honey. Nang rona, kakaskasar ken awan pilot junior ko. Anya? Niela, umamawag. Sige.
So, ang batang maroon tigayan mo. Sigurado, agdamag maninday ta. Sigurado, ah? Hello, friend. Kumusta kayon? Okay lang, friend. We're going home. What? Ni, damo pilangal daw yun dita. Aguri ka. Anya di parikot. Call of Duty ni Jano. Kaya't masawan. Ni, kunak man na makalawas ti bakasyon na. When friend, ada awag ti hepe na. Ada kan operation da. Kontra kan ni Bert Magno. Kayat ti hepe da. Nga iso ti mangida ulo iti operations da. Anya? Asus, bitin ti bakasyon nyo. Saan kayo ang nakapasyar? Nakapasyar kami matbasit. Ay, KJ nga rod. Medyo, okay lang, friend. Ita, amomon. Amomon ti biyag ti pulis, ti kayat ko asawan. When friend, kat saan ang nagbabawi? Okay. At when gayam, ada ibagak na madamdama. Kan dagasaglaang dagiti kawes kan arwaten. Kasta magtan dagiti gamit kung at dagita. Ah? Apay, anyat problema? Awan, basta. Agin nistroyatan to, enton makadanon kami dita. Oh, kasla, adda na isang sangayan nga istorya ang kanya ka. And I guess what? Sana all. Ay, pilya. Ano ka diti pang panunodam? Ah, basta. Sige, urayin ka sumangpa. Anya? Napan ka iti opisina da? Awan, boss. Nagdamag ang kanyay. Imbaga kakasinsin ko ang nagkapoy niya probinsya. Kasta? Nakalip ka na, boss. Anya? Sungawan ita. Makalawas ka nung awan, boss. Napanan na. Panakunap, boss. Nagkuyog na kantinggan tito ka di. Sige. Iti balay da dyan ti pangpaliiwan nyo. Awan, boss. Saan dito ka dito balay na? Mapan kami niya eh. Sige. Dumngag ka ta ibagak. No sa dino ti balay da. Malas ti amin na malas. Kadwa nga ta ni Iris dahi ang pulis patula. Wendo. Pudno si muruton kinito gadi na Iris. Sana mabalin. Siyak ti rumbang apagtinagan ni Iris. Hawan sa bali ang makaikot kinkwana. No saan asyak lang. Awag ni Banjo di. Ha? Saan nga iso ti umawawag? Ni boss. Hello, boss. Sige, boss. One, boss. Agsasabat tayo nga rod ijay hideout. Bye. Disturbumot ni boss. Nya nga ta tinapatan nga ibaga na kadakan. Nagkuyog ta Iris kan Tiano ang mamirmiraot anapan iti pagyo. Siguro, awanan mabalin ko, no di mga awat siguro iti amin. Asaan na maliklikan, wano isot gasat na. Tiag tinag iti may sa pulis. Sino ti umawag iti cellphone ko? Ni Bert. Hello? Mambinig na. Adala ko madamagag. Anya dayta? Saan ka di pa si mangpat ni Iris di na balayo? Saan pa'y? Ngabin, napanday di bagyo ken ni Tiano. Anya. Sinalbag. Sorry, Bert. Siguro, nasaysayat no sardengamon ti anak ko. Anya. Panagkunak, saan ta na malakdan dagiti dua? Amok nga da napasama kadakwada, bayat ti kadtada iti pagyo. Saan na mabalin? Awan sa bali makaikot when no pagtinagan ni Iris. Saan lang na siya?
Aniya. Awagak na Iris. Ganito gadi. Patayot na jay ati mo nyo. Bertie ho. Awatam ko man adi kay agkakasan. Sana mabalin, ma'am. Kit mabiit man lang. Apay akas tamot ang tibagbagayo. Pimanaw dito balay ni Irish. Gaputay pilit ko asi katikayat ko. Pinanawan na kapoy ti dayta. Kat naamiris ko nga uray anyat araramidat. Saan ko ita ang mapagsina? Anya. Kat saan ko akayat ngagnanayon ang mapukaw ti anak ko iti sidong ko, Bert. Naamiris ko, abakot akon. Katawan sa bali ang mga dingay kan mangtarabay kanyak, no saan ati anak ko. Nakasarputan, honey. At datan iti sangot ibali daela. Nasapat ang nakadanon. Tanasapat amat ang nagapu iti bagyo. Ay, kat bumabata pa yan. Talaag dagiti gamit ko. Sige. Sumarunoak. Awagak biit ni Hepe. Ibagak nga da ako ni siyudad. O sige nga, Rod. Ada ni Ella dita. Tawan sa ritmi ita asande. Okay. Sakton ti mangapit ka na gini bagay ta. O sige nga, Rod. Okay, honey. Mabitlahin. Awagak ni Hepe. Anya? Kaya't mo sawan, yawid na ka ni Jano? Yes. For your information, siya ko ni Mrs. Iris Cruz Tugade. Really? Wow! Wen, amo? Dilahan kalman. Nagkasar kami itininong na adjads. Di pimod no ti angaw ko kani Auntie Benigna. Nag-honeymoon kayo, di Bagyo. Noon niya lang aming timbagbagam kan ni Mama. Katanya nga, Rod. Okay lang kan ka, tikas ti abiyag mo? I mean, inton agasawa kayon. Sana amay pa may sa ti oras na kan ka? Daka innagaw mo ti trabaho na, kas pulis? Kan sa bali day ta trabaho na propesyon. Yes naman. Saan na ka nagpakasar kan kuana? No saan ko amaaklon amin ti maipapan kan kuana? Kinatao na, kan propesyon na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patalatang. Nay, anya ti kayat rasawan na ito anak. Unak man no makalawas ti bakasyon mo kan. Nay. Kadwa mo ito ni Iris. Tatang, dito yan ngagnaid ni Iris. Anya? Wan, agasawa kami kini Iris. Wan, tatang. Nagkasal kami di Bagyo. Ni Judge Ricos tinagkasal ka na kami. Agbano at tatang? Alakit kasyan na katidyosan ako. Di yun naman na ito'y tatang. Wan nga. Ako awarin makapagsina ka na kami. Ngagpapan kini mama na, tatang. Uwan tatang. Saan kayo madanagan? Awanan ti problema. Tagpada kami kan ni Jano nga adan iti husto nga edad. Ken, sumarunon tumutinti ka sa iti simbaan. Alakit. Anya pa nga iti. Makunak iti na ita. Wanan. Sige, tatang. Agpalisak. Agreporta ka dagos. Ne. Wan kang paso. Kunak man no nakabakasyon ka anak ko. Adda ngamin awag ni Hepe, tatang. Ada operasyon mi. Kontra ka nagiti illegal drug dealers. Kanya. Kayat ni Hepe, siyak ti mangida ulo tinakunang operasyon. Kasta ka na Ay anak ko aganad ka. San maliplipatan ti agkararag iti Diyos. Isu ti pagkidawam iti protection. Anya karon ti tapos. Nalawag ti order ni boss kada tayo. Ti mang-escort iti shipment ang maikarga iti truck ti fish dealer. Ewan boss. Ada iti lansad dagiti banyera dagiti epektos. Oray da magsitar ka na tayo boss.
Awan do ti mamonda. Alangan mo ta sa kaysahan da chikabon da kiti banyera. Kasta nga rod. Kutno ag pilit da. Banatan adagos ida. Saan tayo pagplastaran ida? Yawan bos. Nakasagana da kiti kakadwa tayo. Da kami tagyan iti likod. Da kayo matitisango. Pagbaatan tayo titrak. Yawan bos ariglado. Medyo distansyaan tayo titrak. Tapno saan da nga gatap. Lusam nga damit lang di kinapanglaw may anak. Ambo kasan ka anarwa mi ti kastoya kinanumo apa nagbiag. Awan parikot tatang. Maanusa. Tinapatag. Kadanak ti ay ayat kaklaunay. Ken mang tadragsa. Kirad ken inspirasyon iti biyag ko. Dayaw klauna iti kinapudnuyo iti tunggal maysa. San ko anam namaan nakabaalam ken nakasagana ka amang ilaban iti relasyon nyo iti anak ko. Inayat ko ni Jano nga awan limitasyon na, tatang. Ken saan ati sanikwa, wenno adaken kwa na tinagrukuda. Isot na karik na ak iti ayat. Iso nga oray asino ti manglapwet kada kami. Nakasagana ak amang ilaban. Nga oray bukod ko nga ina sinupring ko. Engam, kasaron nul aksident na ka nga anak gapu iti daita. Nakasagana ak, tatang. Saan ko nga almanen ti tawid kadakwada. Taamang anapatpatag ti asawak. Ngam iti anyaman a kinabaknang dito'y rabaw ti daga. Aniya na nagsinaw di panagayat mo kinidyano. Wen tatang, tinapatag, adda akanayon iti biyag ko. Ngam kabalam nga awatan ti kasasaan na wino profesyon na. Wen tatang, maawatag. Saan aday tatilapad iti ayan-ayat mi? Kasi ka, imbis kumana ka bakasyon kayo. Maawatak tatang, awak ti serbisyo dayta. Man nakawat kalaunay. Kati kararag ko ti mataginayon arag sakyo adwa. Oh, kasano nga rod? Saan ka pa asumrek? Saan pa'y Ibusik ti live ko. Ado ti kahit kong haramidan dito'y balay. Talaga ang married woman ka. Wen, Ella. Ket amangan nagikatakto pa yan iti trabaho. Tapno maipamaysak ti akem ko kasasawa. Wow ha? Wen, friend. Awan ti parikot iti sweldo ni Chano. Sa bagay, opisyal na dyan, no? Mas priority ti pagrebengak kas asawa. Ngam ti awati ka sweldo. Kasano? Amo ka din ni mamam ti panakiasawa mo kini dyan, no? Saan pa'y, friend? Ngam siguro. Mapan kami inton malpas ti mission ni Jano. Okay. Imawag iti kada kami ija bagyo. Ket kunana. Ket nakanwa ka sarita. Di mapan kayo Amok, friend. Nagbaliw siguro meten. Tana amuan lang ti kinasi asino ni Bert. When? May san a wanted ni Bert. Amok ka. Kinapudno na. Isuda ti subject ti mission da Jano ita. Kasta? Wen? Ket adadanag ko. May sapay dita arigat ti may sang asawa ti pulis wano soldado. Takas lang umas asibay ka na ti pagkat kadakwada. No pa'y dakkel ti panagtalag ko iti Diyos, friend. Amok, ken namnamaag asalwadan na ti asawa, tanadalos ti panggap na ngagserbi. Kalkalpas ti meeting mi kada hepe ken direktor iti ahensya, kagigim iti illegal drugs concern han. Ket, kaano ti operasyon nyo, Han? Ito grabe Isong agtalinagdak pa lang dito opisina. Ay, aganan ka kuma. Saan ka ngagdanag, hani? Pagkalma mo patirik na. Ken, irwam mo kumamat yung tibagim. Wen, amok mo takas to iti taray ti biyag ta. Sana bale. Nagkarida hepe. Ano malpas na ito ang misyon mi? Agbakasyon na ka talaga. Ket planok ang mapantay di Boracay. Ah?
Uwen, honey. Kaya't ko, madaan ta adago si ti anak. Ket lalaki ko ma. Tapno adamang tawid itinagan ko. Anya? Sige, honey, ha? Ulitek, di napakadanagan. Amok at rabayan nak ti Diyos. Apay nga tanga awag ni Banjo. Hello, Banjo. Good news, boss. Sigurado ka good news? Tuan, boss. Yung atanayon na bad news. Anya day ta. Di nakman bitbitinan loko. Una ti good news, boss. Andan, si Mang Batan ni Tingin dito ka di. Anya. Si Mang Petdan. Adda kadwa na? Uwan, boss. Si Mang Batan. Sino? Ni Iris, boss. Kat ano tawid ta? Kaslagas sawa dapat tan, boss. Anya. Nakaawag ka man, Bert. At dalang kaya't ko apangkan kada kayo, ma'am. Anya day ta, iho? Ngamuak kasi Mang Batan da Jano kan Iris. Kat nagtaros da iti balay ni Jano. Anya? Apay, nagasawa da ka din na talaga. Ay, saan ko nga mo? Saan ko pa nakasarita ti anak ko? Awagan niyo ko, ma. Kat pangkan yun, upod no ti atap ko. Sige. Maamuak ko, ma. Ngam no agasawa daan. Saan mo kumaitan ariribukan pa, iho? Anyasan. At adakit di ariribo ka kita. Kat umuna nga aramidak. Patayin mini Jano. Ipariknak iti anak yo. Anag bigdot iti ng pili kini Jano wino iti pulis. Anya? Oh, pangasim, siya kung ti makisarsarita kan ka, Bert, iho. Lading itak. Yung nasakit tinakam ko. Nga agtinag iti sa bali na Iris. Ay ayatak ti anak yo. Kat saan ko nga ipalubos asa bali ti pagtungpala na. Anya? Adan sa nalipatan ngayong baga ni Chano Ay, kaya mama. Oh. Hello, mama. Iris, iha, kumusta kan? Anda kayo pa lang ni Tabagyo kan ni Jano? Saanin, mama? Simmangpot kami itayag sapa. Kasta ka di. Kat sa tinugarot ti ayan mo ita. Anda kay ti balay daela. Lading itak, mama. Ngam ada akon iti balay ta Chano. Anya? Kayat mo sa man. Nakitaray kan ko, ana. Saan, mama? Agasawa kami. Ha? Sorry, mama. Ngam nagkasar kami ni Jabagyo. Anya? Nagkasar kami itininong na adjudge. Ngam di kayo matanagan, mama. Agkasar kaming tumutlaang iti simbaan. Kasta ka di. Sorry, mama. Naaramid ko da ito eh. Tadyak kaya't ngagsina kami kan Chano. Okay. Maawatan ka, iha. Agan-anad kayo, ha? Mama? Dagas ni panggap ni Bert kada kayo. Anya? Mamarin ka di nga umay kayo dito balay. Kwa, mama. Saan kang hagtanag? Saan ko nalagtan di ayan-ayat yung kini dyan? Tamok nga, ayat-ayat. Mama. Agi amanak. Maragsakan na kunay. Tamaawat yung matlaangan ni Chano. Darasin nyo. Partak ti garaw. Sakbay ang makita na tayo dagiti pulis. Uwan, boss. Ano, boss? Ay, akaran na kiti banyera, iti truck. Sige, mapantayon. Saan tayo nga agdadal iti oras? Mapatay, boss. Ano ang mapatayan? Boss. Police! Sinalbag. Anya ti. Dagiti almasyo. Paputukan nyo ada ko sita.
Saan kayo na lumaban? Sumuko kayo langan! Boss, hindi kami din tayo. Anya, sumuko! Itinagan tilingdag! Sumuko kayon! Sige, kiti ka kadwa! Sangun, ina! Saan tayo ngay palubos ang maalat na traffic news? Men! Saan tayo asal dengan ida? Di tayo ipalubos nga na makalibas ka na kwada! Sige! Paano ka kadwa? Ako di na tayo na matuka na kakaswa tayo! Bert Magno? Makira na tayo lata! Marumsok tayo mo lagi sa pagpaludan na sumuko tayo! Lukas ta, di rumbang ang makalibas. Ang karadapakan sumalikaw-kawak. Salbag! Manmanu kami na nabate! Nas ka na makalibasak! Anda ka na matuka! Sumuko kami! Ni Banjo! Sumuko kami! Sinalbag ka Banjo! Men! Ceasefire! Aglibasak! Niitim kak dayay! Saan mo nagandatin taglibas, Bert Magno? Tugati! Itinagan kalintag. Sumuko kayon! Patayan ka tugati! Ah! Bukwak lang ni Iris! Tama. Saan? Ang yaman nagtadagan kanawata ka sa napasamag kankahan. Amo ka tinarabay naktiapuhan. Saan ka nagsangit? Kumusta nga rudan dagiti nakarangat yo, anak? Ada sa magmamano asin mo ko kadakwada tatang. At damat na sugatan. Kasta ka day. At dapat na tamgisan ka nagit kakaduami iti operatiba. Kat ni Berthan. Natayan. Winarni nga kasumukon. Ngem idinamuan na asyak ti leader dagiti operatiba. Makipin na tayo ti kayat na. Ngem sa anak a pinaunaan. Kasta ipagtungpalan dagiti dakas ti aramid na. Mama! Agyaman at timbay kayon. Saan ko kabailan ti agmay sa iya? Agmano akman. Ma'am, mama. Kasya na ka ti Diyos, Jano, iho. Pakawanan na kumano kas taunay iti agurakan ka. Awanan ka niyak tayo dyan, mama. Daimbag langan tasan ang naglawan ni Irish kan ni Bert. Sabi ko mat ngay palubos, mama. Oray siyak, mama. Matayak pa'y mo't nga muna. Sakbayang mapasamak ti kayat yung. Wen, napanagnak ti kinapudnuyo iti tungkal maysa. Wen, mama. Takatukad ti biyag ko ti panagayat ko kan ni Jano. Kasta akmat, mama. Dasakit lat na tinakag ko. Tanagkasar kayo at saka mo. Sorry, mama. Agam, sana mabalin adi kay agkasar iti simpaan. Mama? Isagaan may kumapay Ay, awan ati adorason. Siyak ti makamo iti amin ang mabusbos. Anya? Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam.